Hadirin dan para graduan, dipersilakan mengambil tempat masing-masing. Kita akan bermula sebentar saja lagi. Shalom dan salam sejahtera dalam kasih Tuhan Yesus Kristus. Yang dihormati Presiden Bible International School of Ministry BISOM Pastor Ezra Chin, yang dihormati Presiden Sekolah Tinggi Teologi Satya Bhakti Malang, Pendeta Agustinus Dermawan, para dosen yang dikasihi, para graduan yang diraikan, serta hadirin sekalian. Dengan penuh sukacita dan ucapan syukur kepada Tuhan, kami mengalu-alukan kehadiran tuan-tuan dan puan-puan ke Majelis Convocation BISOM kali ke-8. Bagi memberkati majelis ini, dipersilakan Pastor Hengki Martin daripada Gereja Emmanuel Keningau untuk memimpin doa pembukaan. Baik, saya akan memimpin kita dalam doa. Mari kita tunduk kepala kita berdoa. Bapa Surgawi, kami mengucap syukur pada hari ini. Kami boleh berkumpul bersama-sama di tempat ini untuk merayakan Majelis Convocation BISOM pada kali yang ke-8 ini. Terima kasih Bapa, oleh karena kasih setia dan penyertaan yang Kau berikan, kami dari berbagai-bagai tempat datang di sini dengan satu tujuan untuk melaksanakan acara ini. Kami serahkan dari awal sampai akhir, biar Tuhan yang turut bekerja dengan pertolongan Roh Kudus semuanya berjalan dengan lancar untuk kemuliaan nama Tuhan. Dan kami berdoa biarlah majelis ini diberkati oleh Tuhan. Biarlah damai sejahtera, sukacita dari surgawi yang akan memenuhi setiap hati kami. Terima kasih Bapa, kami bersyukur, kami menyerahkan acara ini di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Sama-sama kita katakan amin. Terima kasih Pastor Hengki Martin. Hadirin diminta berdiri untuk menyanyikan lagu Negaraku dan diikuti dengan lagu Sabah Tanah Airku.
duduk. Majelis diteruskan dengan sesi pujian dan penyembahan. Marilah kita bersama-sama menyediakan hati dan masuk ke dalam hadirat Tuhan. Dipersilakan pasukan pujian dan penyembahan Hymns Sanctuary of Glory North Borneo untuk memimpin kita dalam pujian dan penyembahan. Oke, shalom semua. Beri kemuliaan bagi Tuhan kita. Haleluya. Kita bersyukur karena kita dapat bersama-sama pada petang ini. Dan sebelum kita membawa pujian penyembahan, saya ingin mengucapkan tahniah kepada pelajar yang sudah berani untuk melangkah lebih lagi dalam Tuhan. Dan terima kasih untuk Bison karena memberi peluang saya dan tim melayani pada petang ini. Dan sebelum kita masuk acara seterusnya, kita sama-sama menyanyikan lagu Bison. Sebenarnya saya sempat bergumul dengan lagu ini karena saya percaya lagu ini diciptakan bukan karena hanya keinginan manusia, tetapi Tuhan bekerja melalui lagu ini. Haleluya. Dan mari kita nyanyi bersama-sama lagu Bison yang bertajuk Kami Diutus. Di Bison ini kami dibentuk lewat doa, air mata dan pengharapan, disentuh kasih sejak mulai hidup, dipanggil Tuhan untuk satu tujuan. Firman-Mu jadi cahaya jalan, kasih-Mu jadi harian, takkan mundur meski badai datang, salib di dada, hati tetap tenang. Kami diutus oleh kasih-Nya, membawa terang ke pelosok dunia. Tak perlu nama disorotan mana, asal Tuhan dikenali orang. Hari demi hari kami di tempat belajar setia, belajar percaya. Air mata jadi benih pelayanan, menuai jiwa demi kemuliaan-Nya. Firman-Mu
jadi cahaya jalan, kasih-Mu jadi kekuatan Maria. Tak akan mundur meski badai datang, salib di dada, hati tetap tenang. Kami diutus oleh kasih-Nya, buat terang ke pelosok dunia. Tak perlu nama di sorotan pandang, asal Tuhan dikenali orang hari demi hari demi hari. Kami di tempat belajar setia, belajar percaya. Air mata jadi benih pelayanan, menuai jiwa demi kemuliaan-Nya. Air mata jadi, air mata jadi benih pelayanan, menuai jiwa demi kemuliaan-Nya. Oh, air mata jadi benih pelayanan, menuai jiwa demi kemuliaan-Nya. Haleluya, beri kemuliaan bagi Tuhan kita. Haleluya. Mari kita masuk di dalam pujian seterusnya, kita berlari. Haleluya. Mari kita buat lagu ini. Ku berlari. Wow. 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 Masa laluku telah dibasuh dalam, semua gagalku telah ditulis oleh-Mu. Berganamu itu lebih dari segalanya, tinggal dalam-Mu itu kebanggaanku. Ku berlari menuju harapan di depanku, ku lupakan semua yang di belakangku, ku menghadap kepada apa yang di depanku, ku menuju kemenangan yang dari-Mu. Ku menuju
nyanyikan lagu Ku Menang. Haleluya.
Yesus kami bersyukur Tuhan. Karena Engkau sudah membawa kami untuk maju langkah satu lagi Tuhan. Bapak, kami ingin berlari bersama dengan Engkau. Kami ingin berjalan bersama dengan Engkau. Karena kami sudah menang. Engkau sudah memenangkan kami. Bahkan Engkau menjadikan kami lebih dari pemenang Tuhan. Kami bersyukur Bapa atas apa yang Engkau sudah kerjakan bagi kami Tuhan Yesus. Haleluya. Buat kasih setiamu di dalam hidupku, ku bersyukur, ku bersyukur Bapa, ku bersyukur buat kasih setia.
buat kasih setiamu di dalam hidupku. Ku bersyukur Bapa, ku bersyukur Tuhan buat kasih setiamu di dalam hidupku. Ku bersyukur, ku bersyukur Bapa, ku bersyukur Tuhan buat kasih setiamu di dalam hidupku. Ku bersyukur, ku bersyukur, dan ku bersyukur Tuhan. Haleluya. Terima kasih kepada pasukan pujian dan penyembahan HSG North Borneo. Hadirin dipersilakan duduk. Dengan sukacitanya, majelis menjemput Presiden BISOM, Reverend Ezra Chin, untuk menyampaikan ucapan dan amanat. Dipersilakan. Oke, shalom, selamat petang kepada semua yang hadir untuk wisuda ya, graduasi yang ke-8 ya, Borneo International School of Ministry. Saya amat berbahagia kerana ada di kalangan kita pastor-pastor yang ada di sini dan juga graduan-graduan ya, dan yang mereka adalah pastor, pemimpin dan juga penutua di gereja-gereja masing-masing. Tanya kepada semua yang ada di sini ya. Bagi saya sebenarnya bila saya nak memberi khotbah sebenarnya untuk tiap-tiap tahun tentang untuk graduan BISOM, sebenarnya itu sangat pribadi kepada tiap-tiap di sini. Hari ini tema kita untuk tahun yang ke-8 graduasi wisuda ini BISOM. Saya rasa tema ini sangat penting untuk tiap-tiap di sini ya, dan juga di kalangan pemimpin-pemimpin, pastor-pastor di sini. Dari dipanggil kepada diutus ya. Shalom dan selamat sejahtera dalam kasih Tuhan sekali lagi ya. Saya juga mau menghormati ini recording sebenarnya live, tetapi ada technical issue ya, isu teknikal itu sebabnya kita tidak boleh menghantar kepada SDT Sayat Bakti Malang, tetapi saya ingin memberi penghargaan dan juga kerana sokongan dari Sakti ya, dari kepimpinan Pak
Agustinus Dermawan, dan juga semua dosen-dosen yang ada di Indonesia yang mengajar bersama-sama, yang berkorban masa untuk memimpin dan juga memuridkan dan mengajar belajar Bishop So kepada para pesyarah, ibu bapa, keluarga, para hamba Tuhan, dan khususnya sekali lagi semua graduan Bishop yang dikasihi Tuhan, hari ini sebenarnya ialah hari yang sangat indah, hari yang penuh syukur, hari yang penuh sukacita dan hari yang penuh makna. Tetapi bagi pastor, saya percaya hari ini bukan sekadar hari menerima CJ, Hari ini juga ialah hari untuk mengingati kembali suara Tuhan dalam hidup saudara-saudari. Kerana tema wisuda kita pada tahun ini sangat kuat, dari dipanggil kepada diutus. Tema ini sebenarnya diambil daripada Yesaya, Yesaya pasal 6 ayat 8. Bagi pastor membaca firman ini, lalu aku mendengar suara Tuhan berkata, siapakah yang akan kuutus dan siapakah yang mahu pergi untuk aku? Maka sahutku, ini aku, utuslah aku. Itulah tema kita, bukan sekadar dipanggil, tetapi dipanggil untuk diutus. Bukan sekadar belajar, tetapi belajar supaya dapat pergi. Bukan sekadar dibentuk, tetapi dibentuk supaya dapat dipakai Tuhan. Hari ini saya mau tinggalkan satu pesan. Satu pesan yang sederhana tetapi penting. Wisuda bukan garis penang. It's not the end game, It's not a finish line. Wisuda ialah titik pelepasan. Hari ini kamu bukan hanya dirayakan sebagai orang yang sudah selesai belajar. Hari ini tiap-tiap graduan sedang diingatkan bahawa kamu adalah orang yang akan diutus oleh Tuhan. Kalau kita melihat Yesaya pasal 6, sebelum Yesus berkata, ini aku. Yesaya berkata, bukan Yesus. Yesaya berkata, ini aku, utuslah aku. Ada beberapa perkara yang berlaku terlebih dahulu. Dia melihat Tuhan. Di surga. Dia melihat dirinya sendiri. Dia disucikan oleh Tuhan. Dan barulah dia mendengar suara pengutusan. Maksudnya jelas. Tuhan tidak sembarangan mengutus. Tuhan terlebih dahulu membentuk. Dan saya percaya itulah juga yang Tuhan sudah lakukan dalam hidup para graduan Bishop. Saya akan bagi kamu 5 fakta yang penting. Tulisnya kerana ini ialah untuk sukses masa hadapan pelayanan saudara-saudari. Pertama, pengutusan yang sejati bermula bila kita melihat Tuhan dengan benar. Sekali lagi, pengutusan yang sejati bermula bila kita melihat Tuhan dengan benar. Dalam ayat 1 berkata begini, dalam tahun matinya Raja Uzziah, aku melihat Tuhan duduk di atas tahta yang tinggi dan menjulang. Ujung jubahnya memenuhi bait suci.
Yesaya tidak bermula dengan melihat masalah bangsa mereka. Dia bermula dengan melihat Tuhan. Dia tidak bermula dengan tugas. Dia bermula dengan hadirat Tuhan. Dia tidak bermula dengan misi sebenarnya. Dia bermula dengan kemuliaan Tuhan. Amen. It's the glory of God. Jangan lepaskan kemuliaan ini dalam kehidupan graduan pada petang hari ini. Ini sangat penting. Sebelum seseorang boleh diutus dengan betul, dia mesti terlebih dahulu melihat Tuhan dengan betul. Sebab orang yang tidak dibentuk di hadapan tata Tuhan akan mudah goyah bila berhadapan dengan realiti pelayanan. Selepas habis belajar ya, kamu akan masuk ke dunia yang sebenar. Kamu akan jumpa manusia yang tidak sempurna. Kamu akan jumpa gereja yang ada cabaran. Kamu akan jumpa pelayanan yang tidak sentiasa mudah. Dan pada waktu itu, saudara-saudari akan sedar bahawa pelayanan bukan hanya perlukan pengetahuan, tetapi juga kekuatan rohani. Amen. Kalau pelayanan saudara-saudari hanya dibina atas semangat, suatu hari semangat itu boleh turun. Kalau pelayanan kamu hanya dibina atas pujian manusia, suatu hari pujian itu boleh berhenti. Kalau pelayanan hanya dibina atas kemampuan diri, suatu hari kemampuan itu akan terasa tidak cukup. Tetapi kalau pelayanan kamu dibina atas penglihatan visi tentang Tuhan, kamu akan tetap berdiri. Yesaya melihat Tuhan di atas tahta. Raja Uzziah mati. Tahta di bumi tergoncang, tetapi tahta di syurga tidak pernah kosong, saudara-saudari. Itu message ya untuk semua keraguan hari ini. Dunia boleh berubah, musim boleh berubah, season can change ya. Pelayanan boleh penuh tekanan, tetapi Tuhan tetap bertata. Amen. Itu yang sangat penting. Orang yang benar-benar melihat Tuhan tidak akan mudah untuk hanya kerana keadaan hidup berubah. So graduan besok, jangan izinkan masa depan kamu dibina hanya atas CJ yang kamu pegang. Bangunlah masa depan kamu atas Tuhan yang kamu sembah. Amen. Jangan sampai selepas tamat Bible school kamu pandai bercakap tentang Tuhan, tetapi tidak lagi suka duduk diam di hadapan Tuhan. Jangan sampai kamu sibuk bekerja untuk Tuhan, tetapi pelan-pelan kehilangan kehidupan bersama Tuhan. Untuk semua di sini yang melayani, pelayanan yang bertahan lahir daripada hati yang penuh Tuhan. Amen. Sebagai Bapak rohani yang ada di sini, pelayan yang bertahan lahir dari hati yang penuh Tuhan. Kedua, bila kita melihat Tuhan, kita juga akan melihat diri kita dengan jujur. Amen. Sekali lagi, bila kita melihat Tuhan, kita juga akan melihat
diri kita dengan jujur. Dalam ayat 5 dalam Yesaya berkata, lalu kataku, cilakalah aku binasa sebab aku ini seorang yang najis bibir, dan aku tinggal di tengah-tengah bangsa yang najis bibir. Namun mataku telah melihat Sang Raja, yakni Tuhan semesta alam. Bila Yesaya melihat kekudusan Tuhan, dia tidak menjadi sombong, dia menjadi rendah hati. Dia tidak berkata saya layak, ya. Dia berkata cilakalah aku. Inilah tanda orang yang bersungguh-sungguh bertemu Tuhan. Orang yang benar-benar masuk hadirat, tidak sibuk meninggikan dirinya. Dia sedar betapa dia perlukan belas kasihan Tuhan. Hari ini semua di sini memang hari penghormatan, ya. Kita bersyukur, kita bersukacita. Tetapi pada hari wisuda juga kita perlu menjaga hati, ya. Sebab salah satu bahaya selepas belajar firman, belajar teologi dan belajar pelayanan ialah seseorang mula-mula rasa dirinya sudah cukup tahu, cukup ada, cukup kuat. Sekarang pastor belajar PhD, sampai sekarang saya kata saya tak layak Tuhan. Banyak yang saya tidak mengerti Tuhan, ya. Yang penting tetapi di hadapan Tuhan semua kita masih orang yang hidup oleh kasih karunia. So gradual mission, kamu mungkin tamat pengajian hari ini, tetapi kamu masih perlu berlutut di hadapan Tuhan. No nilai, no power. I just trust God. The keys of anointing. No nilai, no power. Kamu mungkin sudah lulus peperiksaan, tetapi kamu masih perlukan hati yang boleh ditegur. Kamu mungkin sudah banyak belajar, tetapi kamu masih perlukan Roh Allah, Roh Kudus yang lembut. Jangan sampai sijil di tangan membuat kamu kurang berdoa. Jangan sampai pengetahuan di kepala membuat kamu kurang rendah hati. Jangan sampai pelayanan di depan umum membuat kehidupan pribadi kamu dengan Tuhan menjadi kering. Panggilan Tuhan tidak di sini. Panggilan Tuhan tidak membuat kita besar kepalanya. Panggilan Tuhan is something that is very sacred. Panggilan Tuhan membuat kita makin bergantung kepada anugerah. Amen. Dan ketahuilah Tuhan lebih mudah memakai orang yang rendah hati daripada orang yang terlalu percaya pada dirinya sendiri. Dari hati ke hati, pastor bukan mau berkhotbah, ini dari hati ke hati. Amen. Ketiga, Tuhan yang memanggil juga Tuhan yang menyucikan. Amen. If you have been called by God, He will sanctify you. Selepas Yesaya mengaku keadaannya, cilakalah aku, Tuhan tidak biarkan dia tenggelam dalam rasa bersalah. Tuhan bertindak. Kalau kita lihat dalam ayat yang ke-7, ya, firman Tuhan berkata apa? Lihat, ini telah menyentuh bibirmu, kesalahanmu telah dihapuskan dan dosamu telah diampuni. Puji Tuhan. Amen. Haleluya. Kita semua dikuduskan oleh Tuhan kerana kasih karunia-Nya.
Tuhan bukan hanya menunjuk keadaan Yesaya sebenarnya. Tuhan juga memulihkan Yesaya. Tuhan bukan hanya memanggil Yesaya, tetapi juga menyucikan. Itu sangat menghiburkan. Mungkin ada keraguan, ya, hari ini yang tersenyum di luar, tetapi dalam hati berkata, Tuhan, Engkau tahu kelemahan saya. Engkau tahu ketakutan saya. Engkau tahu kegagalan saya, Tuhan. Engkau tahu luka saya. Engkau tahu ketawaran hati saya. Tetapi ada berita baik. Ada berita baik. Ialah ini. Saudara-saudara, Tuhan yang memanggil kamu, juga Tuhan sanggup menyentuh, menyucikan dan memulihkan saudara-saudara. Kita tidak diutus kerana kita sempurna. Pastor tak sempurna. Saya tak sanggup cakap saya sempurna. Saya masih berdosa. Ya, tetapi telah diselamatkan oleh kasih karunia Tuhan. Kita diutus kerana Tuhan beranugerah kepada kita. Kita tidak melayani kerana kita tidak pernah jatuh. Kita melayani kerana kasih karunia Tuhan lebih besar daripada kelemahan kita. Amen? Yes. Itu sebabnya sampai sekarang pasti melayani. Jadi jangan melayani dengan kekuatan sendiri. Jangan cuba kelihatan sentiasa kuat di depan orang, tetapi dalam hati sebenarnya kosong. Jangan melayani daripada jiwa yang kering. Belajarlah untuk sentiasa return back to God. Kembali kepada Tuhan. Return to prayer, kembali kepada doa, kembali kepada firman, kembali kepada salib, kembali kepada mesbah. Itu maksudnya dipanggil oleh Tuhan, bukan pelayan. Saudara-saudari dipanggil secara pribadi oleh Tuhan. Anugerah Tuhan bukan hanya mengampuni masa lalu kita, tetapi juga mempersiapkan masa depan pelayanan kita. Amen. Yang memelihara pelayanan bukan bakat ya semata-mata. Yang memelihara pelayanan ialah sentuhan kasih karunia, sentuhan anugerah Tuhan dalam kehidupan kita. Keempat, cepat sikit ya. Saya tahu tiap-tiap di sini mau mengambil sikit. Sabar. Keempat, selepas hadirat, selepas presence of God, kerendahan hati dan penyucian, barulah datang pengutusan. You have to be clear of your calling. Saudara saya mesti jelas apakah panggilan untuk musim ini untuk saudara. Jangan langgar pelanggaran arahan Tuhan dalam kehidupan saudara. Urutan dalam Yesaya yang sangat indah ya. Kalau kita tengok urutannya ya. Mula-mula Yesaya melihat Tuhan ya. Selepas itu kemudian dia melihat dirinya sendiri. Kemudian dia disucikan, dan selepas itu barulah dia mendengar suara Tuhan berkata. Apa suara Tuhan berkata? Siapakah yang akan kuutus? Itu suara Tuhan kepada Yesaya. Dan siapakah yang mau pergi untuk aku? Maksudnya pengutusannya sejati tidak lahir dari ambition ya pribadi. Ia lahir daripada penjumpaan, the meeting with God, dengan Tuhan. So hari ini saudara-saudari semua yang ada di sini,
Ingat ya, jangan hanya berharap platform ya, our platform hari ini. Kita mesti mau proses. Benar? Ya, proses. Ramai orang mau mikrofon. Kalau boleh saya tak mau. Saya mau belajar lebih. Ya, tetapi tidak ramai yang mau mesbah. Mesbah Tuhan. Ramai yang mau, orang kata mau dipakai ya. Tetapi tidak ramai yang rela dibentuk. This is nugget for you. Tetapi Tuhan mencari orang yang rela. Tuhan mencari orang yang mau pergi. Tuhan mencari orang yang taat. Bible school sangat penting. Kita mesti bekerja dalam Roh Kudus, sama juga kita mesti belajar dalam firman Allah. Sangat penting. Semua pembelajaran di sini sangat bernilai. Tetapi pada akhirnya, dengar sini, Tuhan bukan hanya mencari orang yang tahu banyak. Tuhan mencari orang yang berkata, Tuhan, saya rela. Tuhan, saya rela. Graduan Mission, dunia hari ini tidak hanya perlukan orang yang pandai berkhotbah. Semua orang boleh berkhotbah dengan hebat dan luar biasa. Dunia hari ini perlukan orang yang sedia pergi kepada yang hilang, pergi kepada yang letih, pergi kepada yang terluka, pergi ke gereja di luar bandar, pergi ke pendalaman, pergi ke bandar, pergi ke tempat yang tidak ada glamour, pergi ke tempat yang mungkin tidak ada sorotan orang. Di mata Tuhan, kepada mereka yang melayani kampung-kampung saya macam ni, terima kasih banyak-banyak. Satu penghormatan. Terima kasih. Di mata Tuhan, kerelaan yang tulus lebih berharga daripada kebolehan yang besar tetapi tiada kuat. Faham? Faham apa yang Pastor cakap? Faham kan? Akhir, last but not least, respon yang benar ialah apa? Penyerahan penuh. Inilah aku, utuslah aku. Sebenarnya inilah climax petikan dari Yesaya anak ini. Kerana Yesaya berjawab, inilah aku, utuslah aku. So ayat ini sangat ringkas ya, 1, 2, 3, 4 ayat saja, tetapi penuh dengan makna, penuh dengan kuasa. Ringkas, tetapi penuh dengan penyerahan. Ya, Yesus pula. Yesaya tidak berkata, inilah aku, utuslah aku, asalkan tempatnya selesa ya. Dia tidak berkata begitu. Dia kata, ini aku, utuslah aku, asalkan semua orang suka aku. Tidak begitu. Dia tidak berkata, ini aku, utuslah aku, asalkan jalannya sangat mudah. Dia tidak begitu. Dia berkata, inilah aku. Kalau kita tengok sejarah Yesaya, dia martyr, ya. Dia mati dengan teruk, tetapi dia kata, inilah aku, utuslah aku. Ada iman dalam ayat itu ya. Ada kasih kepada Tuhan dalam ayat itu. Ada keberanian dalam ayat itu. Ada ketaatan dalam ayat itu. Hari ini saya mau berkata ya kepada semua graduat ya, inilah respon yang Tuhan cari.
Ya, dari hati ke hati ya. Inilah respon yang Tuhan cari. Bukan hati yang penuh alasan, bukan hati yang penuh syarat. Kalau gaji ini tak ada, saya tak mau melayani Tuhan. Tetapi hati yang berkata, Tuhan, ini aku. Tuhan, ini aku. Mungkin kamu belum tahu seluruh jalan di hadapan saudara-saudari. Mungkin kamu belum tahu di mana kamu akan ditempatkan. Siapa tidak tahu. Ada di kalangan kamu kata mau berdoa nak perintis gereja baru. Saya dengan kerelaan senior pastor kamu, kerana 3 daripada graduate di sini ada senior pastor kamu di sini. Berbincang dengan senior pastor kamu, Pastor Jeffrey. Thank you for bringing your pastors to Bishop. Mungkin kamu belum nampak semua pintu yang akan Tuhan buka, ya. Tetapi kamu tetap boleh berkata, Tuhan, ini aku. Saya akan akhiri dengan satu kisah tentang kapal. Atau kapal di pelabuhan seperti di Selat Hormuz sekarang Iran sangat berperang. Okey. Izinkanlah saya beri satu ilustrasi ya. Sebuah kapal dibina dengan baik ya. Kapal itu kuat, indah dan lengkap. Setelah siap, kapal itu diletakkan di pelabuhan. Di situ ya selamat tidak di pelabuhan, selamat. Tidak ada ribut, tidak ada ombak besar, tidak ada resiko tidak kalau kamu di pelabuhan. Ya, jawabannya tentu tidak ya. Tapi kamu mesti melihat kenapa kapal dibina. Kapal dibina untuk apa? Untuk berlayar. Kapal dibina untuk apa? Untuk menempur ombak. Kapal dibina untuk apa? Bergerak menuju destinasinya. Ya, bukan di pelabuhan berhenti di situ. Dia mesti bergerak ke destinasinya. Dan kapal dibina untuk memenuhi tujuan. Begitu juga dengan saudara-saudari dari graduan Bison ya. Sebenarnya Bison, we live by faith. Tiap bulan Pastor Jeffrey yang terlibat, tiap bulan Pastor cari duit untuk Bison saja. Tapi kita sudah 12 tahun ya sebenarnya. Puji Tuhan. Mari kita bagi kesyukuran kepada Tuhan. Yuran sebenarnya tak cukup untuk membiayai tuition dan yang lain. Running cost sangat tinggi. Ya. Sebenarnya bisa. Kenapa kita bagi yuran bukan beribu-ribu apa? Tetapi kualitinya diiktirafkan oleh Asia Pacific Theological Association. Dengan saat dikata kualiti tuition yang mengajar. Semua rela untuk berkorban. Mereka tak fikir duit untuk mengajar tiap-tiap di sini. Tak fikir RM50 saja. Kalau CJ lain, STT lain, kalau nak ambil CJ 12,000. Sini ambil CJ berapa? 100 saja. Untuk biar untuk printing semua, untuk kau punya supaya kamu lihat bagus. Why? Hati pastor, saya sayangkan anak-anak negeri Sabah Sarawak. Sekarang juga ada graduan dari Kuala Lumpur. Ya, Saidul ni yang tak dapat hadir di sini. Entah apa. Bagi saya semangat pastor di sini yang seluruh anak-anak negeri Sabah, Sarawak dan juga di Semenanjung, pemimpin mereka, penutur mereka, pastor-pastor mereka dapat diperlukan. Itu hati saya. Inilah tujuan dalam hidup pastor untuk musim ini. Dan saya rasa saya bekerja dengan setia. Lord, I'm faithful towards your calling. I'm good
in fulfilling your calling. Bison ialah tempat belajar. Bison ialah tempat dilatih. Bison adalah tempat diasah. Dan kita sangat bersyukur untuk itu. Tetapi saudara-saudari tidak dipanggil untuk tinggal selama-lamanya dalam comfort zone, dalam selesa. Ya, pembentukan. Kamu dipanggil untuk melangkah ke lautan pengutusan. Yes. Akan ada ombak. Yes. Akan ada cabaran. Yes. Akan ada musim penat. Yes. Akan ada saat kepada tidak difahami. Tetapi dengar ini baik ya. Dengar ini baik. Ini satu lagi guru nugget. Lebih baik kapal dicabar oleh ombak kerana taat kepada tujuan daripada berkarat di pelabuhan kerana takut melangkah. Yes. Jangan berkarat. Jangan takut. Oh, belum. Okey. Jangan biarkan diploma CJ atau advance diploma hanya menjadi bingkal di dinding kamu. Biarlah hidup kamu sendiri menjadi jawaban kepada suara Tuhan. Ini aku, putuslah aku. Akhirnya dari hati ke hati, saya tahu saya ambil 35 minit berkhotbah ini ya. I want to go slow, tidak ada masa kerana makanan belum datang lagi. Saudara-saudara yang dikasihi Tuhan, selepas ini jalan kamu mungkin tidak sama ya. Ada yang melayani di gereja besar, ada yang di gereja kecil ya, ada yang di bandar, ada yang di pendalaman, ada yang masuk pelayanan sempurna masa, kamu tidak tahu. Ada yang mau melayani sambil bekerja ya, tetapi jangan pernah lupa ini. Panggilan Tuhan tidak diukur oleh besar pentas. Ingat, it's not public, it's not public ya, tetapi oleh kesetiaan hati. Amen. Jangan fikir kamu gagal hanya kerana bangunan kecil. Jangan fikir kamu kurang dipakai Tuhan hanya kerana pelayanan kamu tidak disorok orang ya. Jangan fikir musim suka berarti Tuhan meninggalkan kamu, tidak. Kalau Tuhan ya yang memanggil kamu, Tuhan berarti Tuhan juga akan menyertai saudara-saudara. Kalau Tuhan yang mengutuskan saudara-saudari, Tuhan juga yang akan memelihara saudara-saudari. Kalau Tuhan yang membuka jalan, Tuhan juga akan memberi kekuatan untuk berjalan. Teruslah setia ya, teruslah rendah hati, teruslah berdoa, teruslah pegang firman Tuhan. Dengan setia teruslah mengasihi jiwa-jiwa yang belum lagi diselamatkan. Kasih. Dan bila kamu letih, yes, biar. Sometimes we can get tired, get sick. Dan bila kamu letih, kembali kepada hadirat Tuhan. Kembali kepada hadirat Tuhan. Kerana pelayanan Tuhan yang besar bukanlah orang yang tidak pernah, tetapi orang yang tahu di mana dia harus kembali untuk renewal, untuk diperbarui. Amen. Amen. Itulah firman untuk tiap-tiap di sini. Mari kita berdiri seketika. Mari kita menyaksikan message ya untuk graduan dan untuk semua di sini. Mari kita berdoa. Allah Bapa yang kami mengasihi, yang Engkau menyelamatkan kami, yang Engkau menuntun kami,
yang Engkau memberi belas kasihan dan kemurahan dalam kehidupan kami, yang Engkau memberi kasih karunia dan anugerah-Mu kepada kami dan keluarga kami. Kami berdoa di dalam nama Yesus bahwa tema untuk tahun ini Bapa akan mencabar tiap-tiap kami di sini, dari dipanggil kepada diutus. Tiap-tiap mereka di sini diutus dengan satu kegirangan Bapa, satu kesukacitaan Bapa, dengan satu kesungguhan, dengan satu dedikasi Bapa untuk melayani. Kerana Engkau yang memberi panggilan kepada tiap-tiap mereka di sini. Engkau yang mendorong mereka Bapa. Engkau yang menguatkan mereka Bapa. Engkau yang memberi roh kepada mereka Bapa. Engkau yang mengurapi mereka dengan Roh Kudus Bapa. Di dalam nama Yesus. Bukalah minda mereka, bukalah roh mereka, supaya mereka tetap setia. Dan satu hari Bapa, bila mereka melihat-Mu Bapa di syurga, Engkau akan berkata kepada mereka, you are faithful, and kamu adalah seorang yang setia melayani, dan kamu adalah seorang yang baik di hadapan saya. Di dalam nama Yesus. Dan semua orang berkata, Amen. Terima kasih. Dipersilakan. Terima kasih Reverend Ezra Chin atas ucapan dan message yang mendorong dan menginspirasi. Majelis dengan hormatnya menjemput Presiden Sekolah Tinggi Teologi Satya Bhakti, Pendeta Agustinus Dermawan, untuk menyampaikan ucapan dan amanat melalui rekaman video. Dipersilakan. Ucapkan selamat kepada Pastor Ezra sebagai Presiden BISOM dan seluruh wisudawan dan wisudawati yang saya kasihi. Pada hari yang berbahagia ini, saudara-saudara akan diwisuda dan saudara-saudara mengikuti proses dengan baik. Congratulations, karena Tuhan yang memanggil saudara-saudara. Tapi ingat, panggilan tidak hanya berhenti untuk dipanggil. Panggilan itu karena Allah di dalam pikiran dan benak Allah, di dalam hati Allah, saudara dipanggil karena Allah punya tujuan. Itu sebabnya hari ini saudara-saudara akan diutus. Dan ketika saudara diutus, ingat 3 hal. Yang pertama, siapa yang mengutus saudara? Kalau yang mengutus saudara adalah Pastor Ezra, saudara pasti satu kali akan kecewa. Karena Pastor Ezra punya keterbatasan sebagaimana semua manusia. Tetapi yang mengutus saudara dan saya adalah Allah semesta alam. Dan yang kedua, ingatlah bahwa saudara-saudara telah dipanggil oleh Allah. Jadi saudara mengingat diri kita, identitas kita. Ketika saudara diutus, saudara adalah orang-orang yang telah diperlengkapi oleh Tuhan. Dan yang ketiga, saudara harus mengingat ketika saudara diutus, bahwa saudara diutus kepada ladang, kepada dunia. Itu sebabnya apa yang saudara hadapi adalah dunia. Saudara perlu kuasa Roh Kudus supaya saudara-saudara dapat memenangkan dunia ini. Dan kiranya Tuhan menolong kita, sebagaimana firman Tuhan mengatakan, pergilah dan jadikanlah segala bangsa muridku dan baptiskanlah mereka di dalam nama Allah Bapa, Putra dan Roh Kudus. Kiranya saudara-saudara dipakai oleh Tuhan untuk membuat segala bangsa murid Tuhan. Kami dari Sekolah Tinggi Teologi Satya Bhakti, saya Presiden Agustinus Dermawan, mengucapkan bersama dengan seluruh keluarga besar, selamat untuk menjalani panggilan dan utusan Tuhan. Tuhan dipermuliakan sampai kita berjumpa pulang. Tuhan Yesus diberkati. Amin. Terima kasih Pendeta Agustinus Dermawan atas amanat yang memberkati dan membangun. Seterusnya, majelis mempersilakan Pendeta Lilik Herawati selaku Ketua Program Khusus Sekolah Tinggi Teologi Satya Bhakti Malang
untuk menyampaikan ucapan melalui rekaman video. Dipersilakan. Shalom, salam dari Malang, dari STT Satya Bakti Malang di Indonesia. Saya Ibu Lili Herawati sebagai Kepala Program Studi Program Khusus di Sati mengucapkan selamat untuk BISOM yang melaksanakan graduasi yang ke-8. Saya juga mengucapkan selamat bagi saudara para graduan karena hari ini saudara benar-benar telah menyelesaikan studi saudara dan siap diutus ke ladang pelayanan. Saya mengenal para graduan pada saat ini karena saya mengajar beberapa kelas. Dengan mereka, saya menikmati pelajaran bersama mereka dan saya percaya bahwa mereka benar-benar telah terpanggil dan siap diutus untuk melayani Tuhan. Tuhan sudah memberkati saudara dengan perlengkapan yang diberikan melalui BISOM dan STT Satya Bakti Malang. Dan saat ini saya percaya bahwa saudara memiliki api yang menyala-nyala untuk terjun ke pelayanan dan melayani orang-orang yang membutuhkan Kristus. Kiranya saudara akan terus membawa api Kristus yang menyala-nyala ini kepada mereka. Beritakanlah kabar baik, muridkanlah orang-orang yang ada di sekitar saudara, dan kiranya saudara akan mengutus lebih banyak orang lagi terjun di dalam pelayanan melalui pelayanan saudara. Sekali lagi selamat dan Tuhan memberkati untuk BISOM dan para graduan hari ini. Tuhan memberkati kita semua. Terima kasih Pendeta Lili Herawati atas perkongsian dan dorongan yang diberikan. Hadirin yang dikasihi, kini tibalah saat yang dinantikan, yaitu sesi penyampaian sijil kepada para graduan. Diminta para graduan untuk bersedia. Majelis dengan hormatnya mempersilakan Presiden BISOM, Reverend Ezra Chin bersama barisan kepimpinan untuk naik ke pentas bagi menyempurnakan penyampaian sijil kepada para graduan.
Dimulakan dengan sijil dalam intercultural study. Ilah binti Andrew, dipersilakan. Seterusnya Jostria Joksin. Mazni Yuni. Seterusnya Zaidun Lomuntun tidak dapat hadir. Diteruskan dengan diploma dalam intercultural study. Jarau Elias Jirum bin Andrew, dipersilakan. Jennifer Murada. Seterusnya Joksin Anjun. Sheila
Congratulations. Diploma sudah. Penyampaian seterusnya adalah bagi Advanced Diploma dalam Intercultural Study. Dipersilakan Jepli Asin. Dan akhir sekali Thomas Kaya Begri. Tahniah diucapkan kepada semua graduan, kiranya ilmu yang diperoleh menjadi alat dalam tangan Tuhan untuk melayani dengan setia dan berbuah bagi kemuliaan namanya. Bagi menyempurnakan lagi penyampaian sijil ini, dengan segala hormatnya dipersilakan Pastor Jeffrey Kuming untuk memimpin doa pentahbisan dan pemutusan ke atas para graduan. Dipersilakan. Shalom, selamat petang semua. Sebelum doa, saya mau kata sedikit boleh lah. Ya, saya sudah lama kenal Pastor Ezra ini dan memang terbuktilah dia punya itu tujuan, motif dia dalam pelayanan tidak lain hanyalah untuk bantu kita, terutama kita yang Bumi Putra bersama ini. Jadi kita sebagai pastor-pastor yang ada di sini, pemimpin gereja, kita berilah sokongan. Antar lagi kita punya muda-mudi pemimpin-pemimpin untuk diperlengkapi ambil sijil ke diploma, ya. Inilah yang paling baik supaya kita ini lebih efektif di dalam panggilan dan pelayanan yang Tuhan sudah sediakan. Jadi saya sama Pastor Ezra pun umur pun tidak muda lagi. Jadi kita perlukan inilah barisan pimpinan muda untuk meneruskan panggilan Tuhan untuk negeri Sabah, Malaysia, bahkan ke tempat yang lebih jauh lagi. Ya, mari kita berdoa bersama-sama. Allah Bapa kami yang kami kenal dalam nama-Mu Yesus Kristus, terima kasih Tuhan, hari ini sudah selesai penamatan graduan yang sudah selesaikan pelajaran mereka, sijil maupun diploma. Hari ini hari yang penuh sukacita bagi mereka semua, juga untuk pastor-pastor, pemimpin gereja, bahkan saudara-saudara yang ada kaitan rapat dengan semua para graduan ini. Kami juga sebagai pastor, kami amat bersukacita karena kami tahu lebih banyak pelayan-pelayan hamba-hamba Tuhan yang telah diperlengkapi ini, maka akan lagi besar lagi ladang yang kami dapat lakukan untuk menjangkau jiwa-jiwa, memenangkan jiwa-jiwa,
memuridkan orang-orang yang percaya. Jadi Tuhan Yesus, saat ini kami serahkan pada keraduan ini dalam tangan-Mu yang penuh kuasa, penuh kekudusan. Tuhan Yesus, Engkau yang telah memanggil dan Engkau juga yang mengutus mereka. Engkau yang akan menyertai mereka dari permulaan, pertengahan sampai akhir perjalanan pelayan mereka ini. Engkau sentiasa menyertai mereka. Engkau sentiasa menyediakan apapun keperluan dan apapun ujian, apapun tantangan yang mereka hadapi di depan mereka. Saya percaya Tuhan, pada saat mereka berdoa, berlutut, mencari wajah-Mu, Engkau sentiasa siap sedia menolong mereka ini Tuhan. Tidak ada yang akan jatuh dalam pelayanan. Tidak ada yang kembali kepada dunia untuk mencari pekerjaan. Tetap mereka sepenuh hati, segenap hati melayani Engkau Tuhan sampai Tuhan panggil ataupun Tuhan sendiri yang datang kali yang kedua. Terima kasih Tuhan, saat ini Tuhan, serahkan mereka dalam tangan-Mu Tuhan. Utuslah mereka. Ya, manapun yang Kau sudah sediakan ladang-ladang pelayanan itu, sebagai pastor, sebagai memimpin pastor, pemuda-pemudi, sebagai guru sekolah minggu, apa sekali pelayanan pun Tuhan persiapkan setiap mereka. Dan sentiasa mereka ini ada kerendahan hati untuk terus mau belajar dan terus mau menambahkan lagi ilmu pengetahuan mereka. Pengenalan mereka akan Tuhan akan semakin dalam lagi Tuhan. Dan Roh Kudus tetap mengurapi setiap mereka Tuhan. Biarlah nama Tuhan saja dipermuliakan lewat pelayanan hamba-hamba Tuhan ini Tuhan. Yang Kau siap utus mereka ke ladangnya Tuhan. Terima kasih. Di dalam nama-Mu Bapa, Anak dan Roh Kudus, kami sudah berdoa dan mengucap syukur. Semua katakan amin. Terima kasih Pastor Jeffrey Guming. Tahniah diucapkan sekali lagi kepada para graduan, dan para graduan dipersilakan duduk. Seterusnya kita beralih kepada bagian pengumuman, dan sekali lagi saya menjemput Reverend Ezra Chin untuk membuat pengumuman. Dipersilakan. Oke. Oke, untuk pengumuman sangat ringkas ya, kepada mereka yang melihat di YouTube ya dan mendengar di YouTube, kita ada CJ dalam Intercultural Study, kita juga ada diploma dalam Intercultural Study, dan kita juga ada Advanced Diploma dalam Intercultural Study. CJ 1 tahun, diploma 2 tahun, advance 4 tahun. Kenapa advance? Lepas itu kalau pergi ke Indonesia hanya boleh belajar saya ingat 1 tahun saja untuk mendapat bachelor. Okey, lagi satu pengumuman, sebenarnya bulan depan Pastor akan pergi ke Indonesia untuk mengajar 3 sekolah kita, dan kita ada MOU bukan sekadar dengan Syed Latif, tetapi kita juga ada MOU dengan Tosina Gereja Bethel Indonesia. Okay? Mereka terbuka dengan pelayanan kita di sini, dan juga STT Tosina ya, dan juga di Solo, dan juga STT Baria di Salatiga. Pastor akan mengajar di sana, dan selepas itu kita akan membuat MOU dengan mereka bersama-sama.
Saya rasa masa hadapan kita lebih saya tengok ini adalah gerakan Allah di tanah air kita ya, di Sabah Sarawak dan di Semenanjung. Karena itu saya tahu bahwa Tuhan akan membuka jalan kepada tiap-tiap di sini yang mau belajar, ya, yang mau dipelengkapi dengan dasar-dasar asas teologi yang baik, asas-asas Pentekosta dan karismatik yang baik, ya, teologi Pentekosta dan karismatik. Lagi satu pengumuman, saya rasa ada kantung persembahan sudah siap semua, ada. Kita mau mengambil sedikit pemberian. Tahu kenapa? Kerana engkos pembayaran ya, untuk sewa dan makanan sebenarnya dibiayai oleh government. Akan sebenarnya dibiayai oleh Bison ya. Dengan itu saya dengan hati yang rela kalau boleh yang tiap-tiap di sini berilah yang terbaik ya, berilah terbaik maupun terbaik untuk memajukan ya pelayanan sekolah Alkitab di Bison ya. Juga doa untuk graduan ya, dan juga kepada semua di sini ya, bahwa ada pembukaan hati untuk dilengkapi. Oke? Sekarang ini saya suruh Pastor Yohanes kau datang kau mesti doa untuk kalian. Nak jemput mereka datang. Mari kita berdoa kepala dan mari kita berdoa. Bapak di surga Tuhan, terima kasih kami mengucap syukur Tuhan untuk waktu yang indah bersama dengan Engkau hari ini. Terima kasih Tuhan untuk kebersamaan kami di tempat ini merayakan majelis penyampaian sijil para graduan, dan dengan itu Bapak hari ini dan setiap hati kami berterima kasih untuk tempat yang begitu indah, dan kami terjemahkan itu lewat pemberian kami, persembahan kami pada hari ini berupa uang ringgit. Tuhan berkati semua tangan siap dengan pengucapan syukur memberikan persembahan kami. Terima kasih Bapak. Ini doa kami hanya di dalam nama Tuhan Yesus. Haleluya. Amin. Terima kasih ya Pak Yohanes ya, Pastor Yohanes. Dengan itu beri yang terbaik kepada Tuhan. Kantung persembahan sekarang diedahkannya. Terima kasih banyak-banyak. Terima kasih Reverend Ezra Chin. Untuk tambahan pengumuman, selepas majelis ini diminta para hadirin untuk tetap tinggal di dalam dewan ini untuk sesi bergambar rasmi dan juga jamuan. Seterusnya diteruskan dengan doa penutupan. Dipersilakan Pastor Hengki Martin daripada Gereja Emmanuel Kenikau untuk memimpin doa penutupan majelis. Mari kita tunduk kepala, sekali lagi kita akan berdoa. Bapa Surgawi, kami mengucap syukur untuk penyertaan yang Kau berikan di tengah-tengah majelis pada petang hari ini. Dari awal sampai akhir, semuanya sudah berjalan dengan lancar karena pertolongan Tuhan. Terima kasih Bapa, terima kasih, kami naikkan syukur untuk segala kebaikan-Mu. Terima kasih, dengan ini Bapa kami mau mengakhiri majelis convocation untuk Bison, dan kami menandukan pada tahun yang akan mendatang, biar kiranya Tuhan yang akan terus menyertai Bison agar lebih berkembang dan semakin berkembang, lebih lagi banyak anak negeri Sabah yang akan dilengkapi untuk menjadi hamba Tuhan
diutus di tempat-tempat di mana ladang Tuhan sedang menguning. Terima kasih Bapak. Kami bersyukur untuk penyertaan dan pemberkatan Tuhan di dalam majelis ini. Dengan ini kami berdoa dan mengakhiri semuanya hanya di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Sama-sama kita berkata, Amin. Terima kasih Pastor Henry Martin. Dengan berakhirnya doa penutupan, maka selesailah sudah Majelis Convocation Bisom kali ke-8 pada hari ini. Hadirin sekalian dijemput untuk menikmati jamuan makan bersama dalam suasana persekutuan kasih. Terima kasih atas kehadiran dan sokongan semua pihak. Tuhan Yesus memberkati. Shalom.